Ang nono hamjago, obo sana kwlai se. Langma tongsak, twi dulmaya, je jaga phano naidi, omo hai kok sanai rokno, omo hai khe hamjaknai borok rokno. Borokno jesa phano sadi borok gosiwi sinai, uansukya bapiya karwino phatsa gosio. Yang le borokni tam tong, GF BF tongtwtwi se. Tamo, kubui de aswk khe nini chwla, nini bwrwini slai phano nwng o borokno hamjakgo? Ihi, abo sudu tongthokni bagwi se. Borokni tongthok abono buini bwkha bai thwngnani, logi char pach jona chawi hamjaknani abo se bongni. Amtwi borokrokno hino characterless, selfish hino. Phiya borokni kwpalo kwlaiya bai borok saimaya. Borok omo sudu se saimaya. Hamjakma tamno hin, bwkha tamno hin, maya tamno hin, mokolni muktwi tamno hin. Omo hai borokrokno swngkhe borok sanai, bwkha, borokni bwkha. Hamjakma chwla bwrwi hamjakma. Maya ador khaimani, mokolni muktwi kapmani no hino hinwi sanai borok. Ihi atwiya. Bwkha wngkha kaisa muitu, puitu, maya dukhu, jotono methepnai eba sola se. Nwng dukhu nangkhe bwkhao no swkang tekto man bwla. Hamjakma bo kaisa Ishorni swlamwi horjak kwthar hamjakma. Chwla bai bwrwi hamjakmano simi hamjago hinya. O swngcharni lukurok mal matarokno bo hamjakthai kwlaio. Obono se hamjakma hino. Tei kubui bwkha riwi hamjakmano se hamjakma hino. O mokolni muktwi osoi mosoi yorya, dukhu nangwi se yoro, kebo bai hanang pinang khaijagwi maya. Bwkha bai maya khaikhe se maya hino. Nini o tokha thaichumu bwthai hai saka saka miligwi maya khaimano maya khaio hinya. Bwkha bai maya khaikhe se, khairokma bai maya khaikhe se maya hino.